Amos yitso 7, klɛŋklɛŋ kukuji etɛ. Baalabii ahe ninaa. Nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ jie etsɔɔ mi nɛ. Mina akɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ bɔ baalabii kuu ko. Be nɛɛ mli lɛ afɛ̃ maŋtsɛ jwɛi momo, ni jwɛi lɛ eje shishi eefu kɛmiiba ekoŋŋ. Be ni baalabii lɛ eye shikpɔŋ lɛ nɔ jwɛi fɔ lɛ amɛgbe naa lɛ, mikɛɛ akɛ, Ao Yehowa Ofe, ofainɛ, okɛ Israelbii ahe ake amɛ. Te aaafee tɛŋŋ ni amɛyi ana wala hu? Ejaakɛ amɛhe waaa. Yehowa tsake eyiŋtoo lɛ, ni ekɛɛ mi akɛ, Nɔ ni ona nɛɛ baŋ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi 6. La he ninaa. Nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ jie etsɔɔ mi nɛ. Mina akɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ miitao akɛ ekɛ la agbala ewebii lɛ atoi. La lɛ ŋala nu ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ shishi lɛ, kɛkɛ ni la lɛ bɔi shikpɔŋ lɛ hu shãa. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao Yehowa, ofainɛ, fo sɛɛ. Te aaafee tɛŋŋ ni Israelbii, owebii lɛ, ayi ana wala hu? Ejaakɛ amɛhe waaa. Yehowa tsake eyiŋtoo, ni ekɛɛ akɛ, Enɛ hu baŋ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 7 kɛyashi 9. Blomo he ninaa. Yehowa jie ninaa nɛɛ hu etsɔɔ mi. Mina Yehowa ni edamɔ gbogbo ni akɛ blomo susu ni atswa he, ni ehiɛ blomo yɛ edɛŋ. Yehowa bi mi akɛ, Amos, mɛni onaa nɛɛ? Mito he akɛ, Blomo. Kɛkɛ ni ekɛɛ akɛ, Naa, mikɛ blomo nɛɛ miisusu mimaŋ Israelbii ajalɛ. Mihaŋ amɛye amɛhe dɔŋŋ. Hei ni Isak shwie lɛ jaa yɛ lɛ baatsɔmɔ amaŋfɔ, ni hei ni Israelbii jaa yɛ lɛ hu baafee koikoi, ni mibafã ta mawo Yeroboam we lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 10 kɛyashi naagbee. Amos kɛ osɔfo Amazia. Kɛkɛ ni Amazia, Betel osɔfo lɛ tsu kɛtee Yeroboam, Israel maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ akɛ, Amos etee oyi nɔ apam yɛ Israelbii lɛ ateŋ. Ewiemɔi lɛ baafite maŋ lɛ. Nɔ ni Amos kɛɛ ji, Yeroboam baanyɔ yɛ ta mli, ni nom kɛ̃ aaaŋɔ Israelbii kɛaaje amɛshikpɔŋ nɔ kɛaatee. Osɔfo Amazia kɛɛ Amos akɛ, Gbalɔ, jee biɛ ni oya Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, ni oyaye nii yɛ jɛi, koni ogba yɛ jɛi. Kaakã he oogba yɛ Betel nɛɛ dɔŋŋ, ejaakɛ biɛ ji he ni maŋtsɛ lɛ jaa yɛ, ni biɛ nɔŋŋ ji he ni maŋtsɛyelihe nɛɛ sɔlemɔwe wulu ni fe fɛɛ lɛ hu yɔɔ. Amos here nɔ ni ekɛɛ osɔfo Amazia akɛ, Jeee gbalɔ ji mi, ni asaŋ jeee gbalɔ bi hu ji mi, shi moŋ kooloo kwɛlɔ ji mi, ni misaa sikamore tsei ahe hu. Ni kooloo mikpalaa ni Yehowa tsɛ mi, ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Yaa ni oyagba otsɔɔ Israelbii lɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ, bo nɔ ni Yehowa kɛɔ toi, ejaakɛ okɛɛ mikagba mishi Israel lɛ, ni mikashiɛ mishi Isak we lɛ. Amazia, bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Oŋa baatsɔ ajwamaŋ yɛ maŋ lɛ mli, ni obihii kɛ obiyei lɛ baanyɔnyɔi yɛ ta naa. Abaaŋɔ oshikpɔŋ lɛ, ni abaaja aha mɛi kpɔji. Bo diɛŋtsɛ lɛ, maŋsɛɛ obaaya oyagbo yɛ, yɛ shikpɔŋ ko nɔ ni ajaaa Nyɔŋmɔ yɛ. Ni Israelbii lɛ nom kɛ̃ aaaŋɔ amɛ kɛaaje amɛshikpɔŋ nɔ kɛaatee. Haleluya. Amos yitso 8, klɛŋklɛŋ kukuji etɛ. Kɛntɛŋ kɛ emli tsei ayibii he ninaa. Yehowa Taiatsɛ lɛ jie ninaa nɛɛ tsɔɔ mi. Mina kɛntɛŋ kɛ emli tsei ayibii ni etsu. Kɛkɛ ni Yehowa bi mi akɛ, Amos, mɛni onaa nɛɛ? Mihere nɔ akɛ, Kɛntɛŋ kɛ emli tsei ayibii ni etsu. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Mimaŋ Israelbii akpulu eyi agbɛnɛ. Mikɛ amɛhe ekeŋ amɛ dɔŋŋ, mibaagbala amɛtoi. Nakai gbi lɛ lalai ni amɛlaa yɛ sɔlemɔwe lɛ mli lɛ baatsɔ yara ni awo. Gbɔmɛi babaoo baaplene, ni abaashɛrɛ gbohii ashwie hei fɛɛ nigii shi mɛi baafee diŋŋ kɛkwɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi naagbee. Israel hiɛkpatamɔ. Nyɛboa toi, nyɛ mɛi ni nyɛnaanaa mɛi ni efi amɛ lɛ anɔ, ni nyɛkpataa ohiafoi ahiɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Nyɛkɛɔ akɛ, mɛɛ be po nyɔɔŋ hee lɛ aaanyɔ shi koni wɔbɔi ŋmaa hɔɔmɔ? Ni mɛɛ be po abaagbe hejɔɔmɔ gbi lɛ yeli naa, koni wɔbɔi wɔŋmaa hɔɔmɔ kɛ susumɔ nɔ ni shɛɛɛ, asaŋ kɛ nsɛni tɛ ni atse nɔ? Wɔkɛ jwiɛtɛi aaahe ohiafo nyɔmɔtsɛ, ni wɔkɛ tokota aaahe mɔ ni efi lɛ, ni ŋmaa shishi tutu tete wɔɔhɔɔ lɛ kɛ jarawalɛ. Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kã kita akɛ, anɔkwa, mihiɛ kpaŋ amɛnifeemɔ nii nɛɛ eko nɔ kɔkɔɔkɔ. Ni no hewɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ baahoso, ni enɔ gbɔmɛi fɛɛ baaye awerɛho. Shikpɔŋ lɛ nɔ baafee hamahama, tamɔ bɔ ni Nilo faa lɛ yiɔ ni ekumɔ, ni asaŋ ekpɔŋɔ lɛ. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mibaaha hulu anyɔ shi shwane koni duŋ awo yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ shwane fintiŋŋ. Maha gbii juji ni nyɛyeɔ lɛ atsɔ yarafeemɔ, ni lalai kɛ ŋɔɔmɔ ni nyɛlaa lɛ baatsɔ yaafo. Nyɛbaabumɔ kpekpe, ni nyɛaashɛshɛɛ nyɛyi, ni nyɛbaatsɔmɔ tamɔ fɔlɔi ni miiye amɛbi kome ni egbo he awerɛho. Nakai gbi lɛ naagbee mli baajo pam. Naa, gbii miiba ni maha hɔmɔ aba shikpɔŋ lɛ nɔ. Jeee daaŋ ŋmaa hɔmɔ mɛi baaye lɛ, ni jeee nu hɔmɔ hu, shi moŋ abaaye Yehowa wiemɔi lɛ he kumai. Mɛi baafu shi kɛjɛ ŋshɔnaa kɛya ŋshɔnaa, ni amɛaajɛ kooyigbɛ kɛya bokagbɛ, ni amɛmiitao Yehowa naa wiemɔ lɛ, shi amɛnaŋ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, oblayei hefɛotsɛmɛi kɛ oblahii fɛɛ baatɔtɔi biti kɛ kumai. Ni mɛi ni kɛ Samaria jemawɔji lɛ kãa kita amɛkɛɔ akɛ, mina Dan jemawɔŋ lɛ, loo mina Beersheba jemawɔŋ lɛ, amɛbaanyɔnyɔi. Hallelujah. Amos, yitso 9, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 10. Bɔ ni Nuŋtsɔ lɛ baagbala toi eha. Mina Yehowa damɔ afɔleshaa latɛ lɛ he. Ekɛɛ mi akɛ, okɛ nii atswia sɔlemɔtsu lɛ akulashii lɛ ayiteaŋ kpɔbii lɛ waa, koni kpokui lɛ ahoso, ni ewule eshwie mɛi lɛ fɛɛ anɔ. Mɛi ni ahe baaje mli lɛ, mibaagbe amɛ yɛ ta mli. Mɔ ko mɔ ko ejoŋ minaa foi lɛ, mɔ ko mɔ ko hu he ejeŋ mli. Kɛji amɛtsa shi kɛtee gbohiiaje tete lɛ, minine baashɛ amɛnɔ yɛ jɛi, ni amɛkwɔ kɛtee ŋwɛi hu, mibaamɔmɔ amɛ kɛkpeleke shi kɛjɛ jɛi. Kɛji amɛyatee amɛhe yɛ Karmel gɔŋ lɛ yiteŋ tete lɛ, mibaatao amɛ, ni mibaamɔmɔ amɛ. Ni kɛ amɛtee ŋshɔ shishi amɛyatee mi yɛ jɛi hu, mibaafã ŋshɔŋ onufu gbeyeigbeyei lɛ, ni ebaakɔmɔ amɛ. Ni kɛji amɛhenyɛlɔi baŋɔ amɛ nom tete lɛ, mibaafã, ni henyɛlɔi lɛ baafã klante yɛ amɛnɔ, ni amɛaagbe amɛ. Mijie mihiɛ mika amɛ koni makpata amɛhiɛ. Ejurɔ ko bɛ ni mibaafee amɛ. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni kɛ enine sa je lɛ he kɛkɛ lɛ je lɛ miihoso, ni emli gbɔmɛi fɛɛ yeɔ awerɛho, mɔ ni haa je lɛ yiɔ ni ekpɔŋɔ tamɔ Nilo faa lɛ, mɔ ni ŋwɛi niiaŋ ji he ni epiaŋ yɔɔ, ni ekɛ ŋwɛi ebu shikpɔŋ lɛ nɔ, ni etsɔɔ ŋshɔŋ nu lɛ kɛyaa ŋwɛi, ni efɔseɔ eshwieɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, egbɛi ji Yehowa. Yehowa kɛɛ akɛ, Israelbii, mijwɛŋɔ nyɛhe tamɔ mijwɛŋɔ Etiopiabii ahe lɛ. Bɔ ni mijie Israelbii kɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, nakai mijie Filistibii lɛ kɛjɛ Kreta, kɛ Siriabii lɛ hu kɛjɛ Kir. Naa, mi Yehowa Ofe, mijie mihiɛ mika Israel, maŋ ni feɔ esha lɛ, ni mibakpata ehiɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi moŋ, mikpataŋ Yakob shwiei lɛ fɛɛ ahiɛ kwraakwraa, Yehowa kɛɛ. Naa, mibafã, ni mibasha Israelbii lɛ amli yɛ je lɛ mli maji lɛ ateŋ tamɔ akɛshaa nii shaa ŋmaa mli lɛ, ni ŋmaa kuli nɛkɛ egbeŋ shi. Mimaŋbii lɛ ateŋ gbɔmɛi eshafeelɔi ni kɛɔ akɛ, Nyɔŋmɔ haŋ nɔ fɔŋ ko anina wɔ lɛ, amɛ fɛɛ amɛbaanyɔnyɔi yɛ ta mli. Kɛjɛ kuku ni ji 11 kɛyashi naagbee. Abaasaa Israel wɔsɛɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, be ko miiba, ni nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mibaatee David maŋtsɛyeli ni egbee shi lɛ shi mama shi ekoŋŋ. Mibaatsi mɔ fɔji ni eba maŋtsɛyeli lɛ mli lɛ, ni masaa matswa lɛ mama shi tamɔ eyɔɔ blema lɛ. Ni Israelbii lɛ baaku amɛsɛɛ amɛbashɔ̃ Edom shikpɔŋ ni eshwɛ lɛ, kɛ shikpɔji krokomɛi fɛɛ ni tsutsu ko lɛ migbɛi kã amɛnɔ lɛ. Nɔ ni Yehowa, mɔ ni baatsu nɛkɛ nibii nɛɛ, ekɛɛ nɛ. Naa, gbii miiba, Yehowa kɛɛ, ni nidulɔi kɛ nidumɔ baanina nikpalɔ ni ekpako nii egbeko naa. Ni wain yibii baawo babaoo bɔ ni wain ŋalɔ nyɛŋ fɛɛ eŋa. Ni wain baatsere kɛbaajɛ gɔji lɛ amli, ni eeeho yɛ gɔŋkpɔi lɛ anɔ tamɔ faa. Mibaakpale mimaŋ Israelbii lɛ kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛba, koni amɛbasaa amɛmaji ni efee koikoi lɛ ni amɛhi mli ekoŋŋ. Amɛaafee wain tromi, ni amɛaanu amɛmli wain, ni amɛaahu abɔɔi, ni amɛaaye abɔɔi lɛ amli nii. Mibaadu amɛ yɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ, ni anyɛŋ amɛ afã yɛ nɔ dɔŋŋ. Yehowa, nyɛNyɔŋmɔ lɛ, ena ekɛɛ. Hallelujah.